FM2, pedwerydd, cydberthyniad ac atchweliad. Mae'r maes llafur yn gofyn bod ni'n gallu deall a defnyddio cydberthyniad ac atchweliad llinol trwy weithio mas cyfernod cydberthyniad trefn restol Spearman, cyfernod cydberthyniad moment Lloswm Pearson a gweithio mas hafaliad llinell atchwel sgwariau llia. Os ydyn ni yn ymchwilio mewn y cydberthyniad rhwng dau newidyn, a falle byddwn ni wedi cael plot yn debyg i hyn wrth plotio data, gallwn ni gyfrifo crynodeb o'r ddau newidyn yma trwy defnyddio'r fformulau yma sy'n y llyfryn gwybodaeth. Nawr, SXX wedi cael ei diffinio gan swm pob rhif data X wedi tynnu allan o'i cymryd yr sgwario hwn a adio'r yna gyd lan. Ond mae hwnna yn lot o waith, felly ffordd symla o wneud yw sgwario pob X, adio'r yna, wedyn ni tynnu oddi wrth hwnna swm pob X wedi sgwario, rannu dy n. Hwnna yw SXX. SEE bydd swm pob di sgwario minus swm pob i gyd di sgwario rannu dy n, ac SXE yw swm pob X wedi lliosi dy minus swm yr X lliosi dy swm yr rannu dy n. Ni'n defnyddio'r yna i weithio mas cydberthyniad. Felly, yr un cynta, cydberthyniad moment Lloswm Pearson, cyfernod cydberthyniad moment Lloswm Pearson, yn cael ei diffinio fel SXE, rhannu dy ail isradd SXX, lliosi SEE. Mae hwn yn rhoi mesur o maint y cydberthyniad rhwng ddau newidyn. Am bydd plus 1 yn golygu cydberthyniad llinol positif perffaith, minus 1 yn golygu cydberthyniad llinol negatif perffaith, a 0 yn golygu bod dim cydberthyniad. A unrhyw beth wedyn rhwng yr rhifau yna fel plus 8, dim 0.8 yn golygu cydberthyniad positif, eitha cryf, 0.1 falle yn golygu cydberthyniad positif tyma bach, ac yn y blaen. Falle, nid yw'n bosib neu'n fuddiol i fesur rhai newidynau, felly ni'n defnyddio cyfernod cydberthyniad trefn restrol Spearman yn lle'r cyfernod cydberthyniad moment Lloswm. Enghraifft, tybiwn bod cynnyrchwr te yn masnachu sawl brand o de. Gallwch chi flasu'r gwahanol fathau a'i restru mewn trefn eich ffafriaeth, ond does dim ffordd o fesur yr ffafriaeth o'r te. Felly, ar gyfer cydberthyniad trefn restrol Spearman, RS, ni'n rhestru nhw cyn gweithio mas y cyfernod fel y ffordd cyn ni. So, ni'n dod nhw mewn trefn. Ond yn haws na defnyddio'r fformula yna ar gyfer y Spearman, dyn ni'n defnyddio swm y d sgwar, lliosi dy 6, rhannu dy n sgwar minus 1, tynnu hwnna wrth 1, lle dy yw'r gwahaniaeth rhwng rhestru bob par x a g. So, dod i'r x a g mewn trefn, dy yw'r gwahaniaeth rhwng trefn bob x a g yn y par. A tro yma, mae plus 1 yn golygu bod y ddau restr yn cytuno'n llwyr, minus 1 yn golygu bod y restru yn gwbl ddirgroes, a 0 bod na ddim cydberthyniad rhwng y restru. Ac unrhyw beth rhwng y rhifau yna
yn rhoi syniad o'r berthynas rhwngddyn nhw. Hefyd, wedwn ni bod y ddau newidyn a gwir berthynas llinol sy'n cael ei roi gan yr hafaliad yn haflu alpha plus beta x, lle alpha a beta yw'r gwir berthynas, beta yw'r graddiant a alpha yw'r man cychwynnol. A trwy arbrawf cawn y plot yma'r data, le i ni'n rhoi'r gwir werth am yr x a arsylwi beth yw'r Felly, dewis yr x yn hunain a gweithio mas yr o arsylwi. Ni angen gweithio mas amcan gyfri ar gyfer y gwir berthynas. Gallwn ni dynnu llinell ffit trwy'r data yma. Mae'r llinell ffit yn mynd yng nghyfeiriad y croesau a bod y croesau gweddol gyson ddau ochr y llinell. Dyna llinell ffit. Ond i gael hafaliad atchweliad llinell sgwariau lleiaf, byddwn ni'n moyn cael y sef y berthynas rhwng yr pwynt a'r linell y llia ni'n gallu. Yw'r gwahaniaeth rhwng bob pwynt a'r llinell. Yr hafaliad y llinell ni moyn amcangyfri yw yn haflu a plus bx, sef amcangyfri ar gyfer yr gwir berthynas. Mae bob yw'r gwahaniaeth rhwng y pwynt a'r llinell. A ni angen sgwario'r yna a adio'r yna fel bod ni'n cael hwnna llia. Pwrpas bod ni'n sgwario yw sy'n os pwy ochr o'r llinell mae'r pwynt wedyn ni. Felly, ni'n defnyddio ar gyfer amcangyfrif y graddiant, y y beta. Ni'n defnyddio'r sxy rhannu sxx. Mae hwnna'n cael ei roi chi yn y llyfryn fformula. A neu siŵr bod y llinell yn mynd trwy cymydr y ddau set o data, felly bydde y bar yn haflu a plus b x bar. Felly gan bod ni wedi gweithio mas amcangyfrif am y b, gawn ni a fel amcangyfrif am yr alpha sy'n mynd trwy y bar minus b x bar. Rydyn cael ei roi chi yn y llyfryn fformula. Gallwn ddefnyddio'r llinell atchweliad i amcangyfri yn newid dibynnol ar gyfer unrhyw newidyn annibynnol. Newidyn dibynnol byddai'r a'r newidyn annibynnol byddai'r x chi'n penderfynu. Rhangosodiad yw pan fyddwch yn amcangyfrif newidyn dibynnol o fewn yr amrediad data, o fewn yr amrediad i chi wedi arsylwi. Allosodiad yw pan ych chi'n dewis pwynt y tu allan i'r set data chi wedi cael, a yn gyffredinol ni ddylwch ddefnyddio allosodiad y rhai bod chi'n wyliadwrus iawn a deall beth sy'n digwydd. Yn y llyfryn fformula, dyma'r rhestr o'r crynodeb y data chi'n gallu defnyddio. Dyma'r cydberthyniad moment lluoswm Pearson, yna. Sbiaman lawr y gwylod yn cael ei roi chi fyna. Yn y canol mae'r swm lleiaf sgwariau ar gyfer b, ar gyfer alpha ac ar gyfer yr hafaliad i ni'n amcangyfri ar gyfer yr perthynas cywir. Enghraifft. Asesur grŵp o fyfyrwyr gyda arholiad sgrifenedig, gwaith ymarferol a gwaith cwrs. Dangosir y tabl isod y cydberthyniad rhwng y mathau gwahanol o asesiadau. Felly, arholiad yn erbyn arholiad, perthynas 1. Arholiad yn erbyn gwaith ymarferol yn rhoi cydberthyniad 0.655. Arholiad yn erbyn gwaith cwrs yn rhoi cydberthyniad 0.810.
gwaith ymarferol yn erbyn gwaith cwrs yn rhoi pwynt 972 i ni. Rhowch sylwadau'r cydbethyniad rhwng y marc arholiad a'r marc ar gyfer y gwaith ymarferol, y marc am y gwaith ymarferol a'r marc ar gyfer y gwaith cwrs, a wedyn awgrymwyd y flwyddyn nesaf, mae ond y marc am yr arholiad a'r marc am yr gwaith ymarferol byddai'n cael ei gofnodi. Rhowch sylwadau am hyn. A. Y marc am yr arholiad a'r marc am y gwaith ymarferol yn rhoi cydberthyniad pwynt 655. Cydberthyniad positif sy'n dangos bod y marc da am gwaith ymarferol yn rhoi marc weddol da yn yr arholiad. B. Marc am y gwaith ymarferol a'r marc am y gwaith cwrs roedd 0.972 sy'n cydberthyniad positif cryf iawn. Felly, mae'n dangos perthynas agos iawn rhwng y ddau. Felly, gan bod y berthynas mor agos, does dim angen cofnodi'r ddau set o farciau. Bydd dim llawer o wybodaeth ar goll am y myfyrwyr os na cofnodir marc am y gwaith cwrs. Enghraifft arall. Cedwir cofnodion ar gyfer ceisiadau yn dilyn corwyntoedd yn yr Unol Daleithiau gan gwmni yswriant. Yn y tabl isod, roddir nifer yr anafiadau X mil a chyfanswm y cost ar brisau heddiw $1,000,000 ar gyfer bob un o 10 corwynt a ddigwyddodd rhwng 1930 a 2010. Ystyrir y 10 corwynt fel sampl ar hap. Cyfrifwch gwerth cyfernod cydberthyniad wedi'i restru sbiaman rhwng X ac Y. Wedyn mi raid cynnal prawf arwyddocâd. Newn ni'r rhan A gyntaf. Felly, cydberthyniad wedi'i restru sbiaman rhwng X ac Y. So sbiaman am oen i ni restru nhw. Felly, mae 1 oedd 24,000 wedi cael ei anafu, a'r un ucha oedd 415,000, dod i'r hynna yn rhestr i trefn. Yr Y wedyn ni, yr un llia oedd $180,000,000, a'r un ucha oedd $32,000,000. Rhynna ni trefn, ni angen y D, y gwahaniaeth rhwng y restru, felly 10 a 10, 8 a 8, 6 a 6, 5 a 4 yn rhoi 1 ac yn y blaen. Felly mae 1 gyda ni fyna, 1 gyda ni fyna. Mae'r cyfernod sbiaman a moyn i ni sgwario bob D a adon nhw. Felly ni dim ond am y ddoena. Felly mae'r cyfernod sbiaman yn 0.9979 ac yn y blaen. Cynhaliwch prawf arwyddocâd ar lefel hyder 1% i ddarganfod a os yw gwerth eich cyfrifiad yna yn dangos perthynas positif rhwng X ac Y. Dihonglwch eich canlyniad yng nghyd-destun y cwestiwn. Felly ni wedi cael cydberthyniad rhwng y restru. Dyna beth cawson ni. Yr lefel hyder 0 bod dim cydgysylltiad a 1 bod na cysylltiad positif. 1%, 1 cynffon, one-tailed. Felly defnyddio tabl 10 sy'n rhoi gwerthoedd ar gyfer rhestrol sbiaman. So 1% yn dod lawr, 1 cynffon, 10 sy'n yr sampl, so 0.733 sydd gyda ni. So dyna'r gwerth critigol, ni wedi cael 0.998. Wedyn ni, felly ni o fewn yr ardal critigol, felly mae tystiolaeth gref i wrthod H0 a dod i'r casgliad bod yna gysylltiad positif yn bodoli. Bod hyn bod
Awgrymir hyn fod corwyntoedd lle mae nifer uchel o anafiadau hefyd a cost uchel mewn difrod eiddo. Plotiwch y data ar ffigur 1 a wedyn, gan gyfeirio at eich graff gwasgariad, rhowch reswm pam fyddai'r cyfernod cydberthyniad moment lluosum ddim yn fesur addas ar gyfer data. Wnaethon ni rai sbïo yma wedi restru, cofiwch. Felly, os nawn ni plotio'r pwyntiau, i ni'n gweld bod y pwyntiau yn weddol gyda'i gilydd ar y gwylod, ond maen nhw'n mynd lan ddim mewn llinell, sy'n golygu mae yna dystiolaeth am berthynas aflinol, ddim llinol, neu cromlin gyda ni. So dyna pam bydden ni ddim yn defnyddio yr moment lluosum, cyfernol moment lluosum. Cwestiwn arall. Mae doctor a diddordeb yn y berthynas rhwng index mass corff, y BMI, Body Mass Index, a lefel ffitrwydd. Mae'n credu byddai BMI yn is yn arwain at lefel ffitrwydd yn uwch. Mae'n dewis 10 menyw, 18 blwydd oed, ar hap ac yn cyfrifo ei BMI ar wahân. Mae'r mendywod yn rhedeg ras a cofnodir y doctor a'i safle gorffenedig. Dangosir y canlyniadau yn y tabl yma. Felly, cyfrifwch cyfernod cydberthyniad trefn restrol Spearman ar gyfer y data yma. Wneud prawf lefel arwydd y cad wedyn ni a rhowch reswm pam ni wedi defnyddio pam o Spearman yn well ar cyfernod cydberthyniad moment lluosum. Felly, ni angen trefn restrol Spearman, cyfernod cydberthyniad, so mae'r safle gorffenedig mewn trefn. So gweithio ar y BMI, dewis y BMI llia fel 1. Dyna beth ni angen. So 1, yr un lliad 17.4 a'r un ucha oedd 28.1. Ni angen y gwahaniaeth rhwng y rhestru, a ni angen sgwario bob un a adio nhw ar gyfer y cyfernod cydberthyniad trefn Spearman. So swm y d-sgwar bydd yn 4 plus 1 plus 4 plus 1 plus 4 plus 1 plus 9 plus 4 plus 4 yn dod yn 32. Felly, cyfernod Spearman yn 1 minus 6 lluosi 32 rhannu dy 10 lluosi 10 disgwario minus 1 yn 99. A mae hwnna'n rhoi 0.8 dim 6 i ni fel cyfernod cydberthyniad. Gan datgan eich rhagdybiaeth yn glir a defnyddio prawf un ochrog gyda lefel arwyddocad o 5% tro yma, dihongliwch eich cyfernod cydberthyniad trefn restrol. So felly, RS yn rhoi 0.806 i ni. Dyna oedd ein data ni. Ni angen gweld os cydberthyniad yn erbyn fod na cydberthyniad positif rhwng y boblogaeth nid rhwng y restru. Felly, ni'n defnyddio Spearman, y tabl 10, Spearman eto. Mae da ni 5% un ochrog. So ni'n dod lawr 5%, mynd draw ar 10, a ni'n cael 0.5636 ar gyfer yn gwerth arwyddocâol. Mae'n 0.806 ni'n fwy na hwnnw, felly mae'n ar cyfernod ni o fewn yr ardal arwyddocâol, a ni'n gallu gwrthod H0 sy'n golygu bod yn BMIs yn effeithio ar lefel ffitrwydd. Pam ni wedi defnyddio Spearman yn hytrach yn y llall? Wel, oedd un set o data wedi restru'n barod, felly oedd yn gweud synwyr bod ni'n
rhestru llall a defnyddio Spearman. Enghraifft arall. Mae pwysau gwad ac oedran ar gyfer saith glaf mewn ysbyty yn cael ei cofnodi. A mae crynodeb o'r data gyda ni fyna. Darganfyddwch SPP, STP ac STT ar gyfer y data. Cyfrifwch cyfernod cydberthyniad moment lluoswm, dim y Spearman y llall, a dehonglwch hwn. Nid diagram gwasgariad, gweithio mas hafaliad llinell atchweliad, plotio ferll ar y diagram a gweld os ydyn ni'n gallu amcangyfrif beth byddai pwysau gwad claf 40 blwydd oed. Felly gyntaf gyd, ni angen darganfod SPP, na'r SPP yn cyfateb i SEE yn eich restru chi. Felly, swm P wedi sgwario, so bob P wedi sgwario, minus swm P i gyd wedi sgwario rannu dy N. So, swm P wedi sgwario yn cael ei roi yn ni, minus swm P i gyd wedi sgwario rhwng 7, yn rhoi 7,270 fel SPP. STT nawn ni nesa, so swm T di sgwario, minus swm T i gyd di sgwario rannu dy N, yn rhoi ni 1,569.4 ac yn y blaen. STP, so ni'n lluosi nhw, a ni wedi cael y swm na, minus swm y T wedi lluosi gyda swm y P, rannu dy N, sy'n rhoi ni 2,369. So dyna ni'r 3 gwerth crynodeb y data. Cydberthyniad, cyfernod cydberthyniad moment lluoswm yw honna. Felly rhoi rifau mewn a ni'n cael 0.7 dim 1 ac yn y blaen mas. Dehongli hwn, mae'n positif, felly mae pobl henach a pwysau gwaed yn uwch. O'r gorau. Lluniwch diagram gwasgariad ar gyfer pwysau gwaed yn erbyn oedran. Dyna'r grid. Plotio nhw a ni'n cael data'n weddol mewn llinell. Gweithio mas hafaliad atchweliad sgwariau llia. Mae'r B nawr yn STP dros STT sy'n rhoi yn ni y rifau yma sy'n rhoi amcangyfrif o 1.509 ar gyfer y graddiant a llinell yn mynd trwy'r cymydr y ddau set o ddata, felly cymydr P, cymydr T yn amcangyfrif ni am B yn rhoi bod A tua 45.467 ac yn y blaen. Felly, ein hafaliad ar gyfer llinell atchweliad sgwariau llia yn 45.47 plus 1.509t. Plotio hwnnw ar ein llinell gwasgariad. So, ni angen pwyntiau, un o'r canol, un o'r ddwy pen felly. So, dyna'n grid yn plot ni o ddata. Yr llinell yn mynd tua yn y cyfeiriad yna. Plotio pwyntiau gweddol cyfartal ar y llinell. Chi ddim yn gallu mynd â fe yn is nac yn uwch, achos o fewn fyna mae data wedi cael ei fesur, so mewn fyna ni'n gallu amcangyfrif. Ydyn ni'n gallu amcangyfrif pwysau gwaed ar gyfer claf sy'n 40 blwydd oed. Wel, ni tua fyna ar y graff, defnyddio'r hafaliad, a ni'n cael 105.8 am y pwysau gwad. So 40 ni tua fyna.
Mae hwnna'n cael ei alw'n rhyngosodiad gan bod 40 blwydd o fewn yr amrediad data sydd gyda ni. Enghraifft arall, wnaeth athro cymryd hap sampl o 8 plentyn mas o ddosbarth. Ar gyfer bob plentyn, wnaeth cofnodi hyd ei droed chwith a'i daldra. Dangosir y canlyniadau yn y tabl isod, a ni wedi cael crynodeb o rai o'r data. Cyfrifwch SFH a hafaliad y llinell Atchweliad a amcangyfrif taldra plentyn, a wedyn yn gweld os yw'n ddilys a gweld os yw'r athro yn gallu ffito mewn i'r data yma. Felly, SFH yw swm pob F wedi llosi dy H minus swm yr F llosi swm yr H rannu dy N sy'n rhoi i ni 64.75. Hafaliad llinell Atchweliad. So, dyna'r SFH. Ni angen B sy'n SFH dros SFF, yr XX fel bydde 7x a Y. Felly mae B amcangyfrif B yn dod yn 1.639. Neud e fynd trwy'r cymydr, felly mae A yn rhoi amcangyfrif 97.5 i ni. So yr hafaliad amcangyfrif am y gwir berthynas yn H yn haflu 97.5 minus 1.64 F. Plentyn sy'n troi'r chwith yn 25 cm, 25 o fewn y data, cael amcangyfrif gan defnyddio'r hafaliad, honna 138.5 wrth ryngosodi. Ryngosodi mae'r data o fewn, mae 25 o fewn y data, felly mae'n ddilys. Mae'n eitha dibynnol. Mae hyd troed chwith yr athro yn 25 cm. Esboniwch pam na allwn ddefnyddio hafaliad yn B i amcangyfrif taldra'r athro. Mae'r llinell ar gyfer plant, a bydd y hafaliad gwahanol ar gyfer oedolion, neu gallwch chi weid mae'r plant yn dal i dyfu, felly bydd y taldra yn cynyddu a fwy na hyd y troed. So unrhyw beth fyna, siŵr o fod 1 marc. A dyna ddiwedd y fideo adolygu ar gyfer cydberthyniad ac atchweliad.